Nyob zoo na yom, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na yom. Hnub no yuav rov qab los xa ob peb pob tshuaj mob kaus hniav na, tshuaj zoo mob kaus hniav, tshiav tshuaj mob kaus hniav. Twb xav hais tias tsis tso tsis ua li thiab no, tiam sis mas tag kis no kuj yog ib hnub uas hu tias zoo na yom, ces cov kwv tij nyob hauv zej zos no na yom, lawv tseem tuaj yuav thiab, lawv tuaj yuav thiab no no ces tseem ho muaj ib tug kwv tij nyob Muas Nyem tuaj, ho hais tuaj hais tias yuav kom xa ib co mus rau nws yuav muag thiab, rau qhov nws cov nws muag tag lawm thiab no yom. Ces zaum no thiaj li rov qab los xa na yom. Ces zaum no rov qab los xa yog 30 pob rau tus kwv tij nyob Muas Nyem na yom, nyob Muas Nyem tus uas lug A Xas, nyob ntawm xav Moos Tooj na. Ces nej cov phooj ywg, cov kwv tij phooj ywg uas nyob rau ntawm xav Moos Tooj, yog nej leej twg, xav Moos Tooj hwm Muas Nyem yom, yog nej leej twg xav uas yuav tshuaj no ces hu rau nws na yom, lossis mus yuav tau rau ntawm nws na yom. Yog nej ho tsis xav yuav rau ntawm nws no los kuj ho yuav rau ntawm kuv los tau na yom, noog tuaj kuv muaj xa rau nej txhua lub sij hawm na yom. Lug A Xas tus xov tooj yog 085621344 na yom. Ces yog leej twg xav yuav kuv cov tshuaj tua kab noj kaus hniav lossis tshuaj zoo mob kaus hniav ces cov nyob pem Muas Nyem ces yuav tau ntawm tus lug A Xas. Ces kuv muaj muag nyob rau ntawd na yom, xa tuaj rau nws muag. Kuv twb xa ntev ntev los na yom, nws twb muag tau ntshe muaj li peb xyoos los lawm no ces nws yeej muag ntev los lawm, ces zaum no nws kom rov qab xa 30 pob ntxiv mus rau nws no ces hnub no rov qab xa mus rau nws. Ces leej twg xav yuav los hu tau rau nws, mus yuav tau ntawm nws. Yog tias nej leej twg ho tsis xav yuav ntawm nws no los kuj ho hu tau tuaj rau kuv na yom, hu tau tuaj rau kuv, sau ntawv rau kuv lossis hu rau kuv tus xov tooj uas yog tus ib txwm siv uas 0843736955 tau txhua lub sij hawm na yom. Xav yuav ntawm nws los tau, xav yuav ntawm kuv los tau. Ib qho ntxiv yog xws li nej cov uas tsis muaj xi mam internet, tsis muaj xi mam internet es nej ho yuav xav siv, tiam sis niaj hnub nim no xi mam kim kim yuav tsis tau siv lawm na yom. Yuav tsis tau siv lawm no ces nej leej twg xav yuav cov ntawv, xav đăng ký cov ntawv no ces kuv đăng ký na, kuv đăng ký tsis hais nej nyob qab teb qaum teb los xij peem, ces cov ntawv nws yog taub dum kaus xwb na yom. Ces ib lub hlis nej tsuas nag li 30 txheeb nyiaj rau hauv xwb, ces ib lub hlis nej siv yog 30 txheeb xwb ces siv tau zoo heev na yom. Ces yog leej twg xav siv, leej twg xav yuav cov gói mạng internet uas kuv hais no ces sau ntawv rau kuv ho no, kuv ua tau rau nej txhua leej txhua tus tsis hais cov nyob qab teb qaum teb nyob qhov twg los xij. Ho ib qho ntxiv ntawm kuv txoj hauj lwm uas kuv twb los muag yam twg, ntawm kuv txoj hauj lwm uas kuv muab hais rau hauv no ob peb hnub no es nej noog ntsuag qees hais tias yog hauj lwm dab tsi tiag. Es kuv hais tias yog leej twg xav ua kuv qhov hauj lwm ces kuv tso rau ua, kuv muab dawb rau ua, kuv them nqe huv si tsis yuav nqe peev li, es tus twg xav ua ces noog tau. Es ua tau lawm ces mam li faib ib leeg ib nrab xwb no yom. Ces kuv tsis qhia lub ntsiab rau nej. Leej twg muaj siab ua tiag tiag no ces mam li ua sau ntawv nrog kuv tham na yom. Ces cov no kuv tsuas yuav, kuv tsuas, tsis nphav kuv lub mais, kuv tsuas yuav uas qee thaj tsam xwb na yom, qee thaj tsam xwb rau qhov muaj tej thaj tsam no ces ntxim ua tsis tau lawm ces kuv yuav tsis tso rau cov neeg thaj tsam ntawd ua na yom. Ho muaj tej thaj tsam ntxim ua tau no ces kuv li mam uas yuav thaj tsam ntawd neeg ua na yom. Ces ib txhia nej twb muaj coob coob tus sau ntawv tuaj lawm tab sis mas kuv kuj tsis txais ib txhia. Qhov kuv tsis txais tsis yog vim li cas tab sis kuv tsis txais kuv pom tau hais tias ua tsis tau no ces kuv tsis txais xwb na yom. Ces txawm hais nej cov nyob qab teb, cov nyob qaum teb, cov nyob qhov twg kuj xij peem tab sis mas yog kuv pom hais tias ua tsis tau no mas kuv tsis txais nej. Ces kuv twb hais rau nej lawm thiab tiam sis tej zaum nej yuav tsis nkag siab, ces tej zaum nej hais tias kuv txoj hauj lwm yog hauj lwm dag na yom. Ces kuv txoj hauj lwm tsis yog hauj lwm dag, yog hauj lwm tseeb, yog hauj lwm tseeb tab sis mas kuv yuav tsom raws tsheej thaj tsam. Yog hais tias ua tau no ces kuv li mam muab rau ua, ho ua tsis tau no ces kuv yuav tsis muab rau ua. Thiab tsis tag li ntawd los kuj yog hu tau hais tias kuj yuav tsom raws tsheej tus neeg thiab na yom. Tsom raws tsheej tus neeg thiab, yog hais tias ntxim nws nyiam kuv txoj hauj lwm ntawd mas kuv li muab rau ua thiab, ho yog hais tias kuv ib yam li hais kuv theo dõi lossis saib ntawm nws lub Facebook ntxim nws yuav tsis nyiam kuv txoj hauj lwm mas kuv yuav tsis muab rau nws ua thiab na yom. Tsis hais peb cov nyob deb nyob ze li yom, ces muaj qee tus nej kuj nug kuv hais tias yog hauj lwm dab tsi tiag kuv puas ua tau, muab rau kuv ua thiab no tab sis mas kuv kuj ntsia nej yog hais tias ntxim phim nej no ces kuv li muab rau nej, ho yog tias tsis ntxim phim nej ces txawm nej hais tias nej ua tau los kuv tsis muab na yom. Rau qhov muaj ob peb tus kwv tij phooj ywg na yom, nej hais tias nej xav ua tiam sis mas nej muaj ib co mas muaj lag luam zoo zoo ua lawm na no ces kuv txoj lag luam nej yuav tsis nyiam na yom, nej yuav tsis nyiam ua ces tej zaum yuav ua tsis tau no ces kuv tsis muab rau nej cov ntawd na yom, kuv tsis muab rau nej cov ntawd. Ces kuv muab rau cov uas hu tau hais tias tsis tau muaj lag luam zoo ua thiab, yog hais tias ua lawm ces nws yuav ua tiag tiag thiab xwb na yom, ces kuv muab rau cov ntawd xwb. Ces yog leej twg xav ua kuv txoj lag luam lossis kuv txoj hauj lwm uas kuv tau hais ntawd no ces sau ntawv lossis nrog kuv tham. Kuv yeej ntseeg hais tias yog nej txais ua lawm yuav tsum ua tau xwb xwb li no yom, tsis hais tus twg li os, yog nej txais ua lawm yuav tsum tau xwb xwb li. Thaum nej chiv thawj ua ces tej zaum yuav tsis muaj leej twg pom, tsis muaj leej twg paub ces ntshai yuav ua tsis tau. Tab sis nej ua ntev zog tom ntej no ces yuav tsum tau xwb xwb li. Yog hais tias leej twg txais lawm txhob poob siab, yeej yuav tsum tau xwb xwb li no na yom. Ces los tham ib qho li ntawd rau peb sawv daws, tsis hais cov nyob deb nyob ze nyob qab teb qaum teb qhov twg los xij peem. Yog xav yuav tshuaj los noog tshuaj tau na yom, xav yuav tshuaj tua kab noj kaus hniav, me nyuam mob mob kaus hniav los noog tau. Ho xav yuav ua, xav đăng ký xin mã ib lub hlis 30 txheeb los noog tau, kuv da huv tib si li thiab. Tiam sis mas ua ntej uas kuv da ntawd no ces yuav yuav tus nqe me ntsis no yom, yuav yuav tus nqe me ntsis ua ntej ntawd no ces dhau ntawd tom qab ces nej yuav tsis raug poob nqe ntau ntau lawm ces nej yuav ua siv ib lub hlis yog 30 txheeb ntawd lawm xwb no yom. Qhov thib ob tuaj, thib peb tuaj no yom, ces yog leej twg ho nyiam kuv txoj lag luam uas kuv twb tso tso lawm no ces kuj sau ntawv tuaj, sau ntawv tuaj mam li sib tham saib nej nyob thaj tsam twg, nej nyob qhov chaw twg, nej puas hu tau tias puas phim lossis puas nyiam ua kuv txoj hauj lwm ntawd tiag tiag, yog nyiam ua ces mam tham na yom. Yog thaj chaw ntawd ntxim hais tias ua nyog no ces kuv li mam muab tso rau nej ua thiab, yog tias ntxim tias ua tsis nyog ces kuv tsis muab tso rau nej ua thiab na yom. Ces los ntsib cov phooj ywg sawv daws li ntawd xwb na, nyob zoo rau sawv daws txhua tus.